Saketek pasan dari Bang Sude, indak ado tu doh, Seberkas Sinar, ke Seberkas Sinar judulnyo tu. Dari Seberkas Sinar, mintaklah kini dek Bang Sude, oi, bialah denai. Saketek pasan dari Nyo Dawan, kabake Olive. Jadi, deh, deh. Saketek pasan dari Dawan kabake Nyo Olive, Olive tolong agiah damul tujuah pantun. Pasan dari Dawan. Dari Dason, sasudah iko, beko tolong tikam dek Anisa. Pasan dari Dason. Tarik. Andeh damul, usah bamanangan-mangan dek Bang Sude. Lah mintak lagu malam ko. Nia Bang Syukur, andeh kaliago. Tambah denai Bang Mul, tampek balinduang, tambah denai kini. Malu urang sajo. Kamalah gati kadukan abang, ai nasib ambo. Oh. Lagu dipapanjang dek Daben Karano Kurai, tarik, boleh naik dari bawah. Daben Karano Kurai, ca. Daben Karano Kurai, nan mampapanjang, nan kanang, wai, dek Bang Ade. Sarato Bang Panglimo, iyo dek Mak Alam, urang nan jomblo. Rancak bajadi Bang Mul, urang piladang, kandang, wai, jo susu putiah, minum paginyo. Kolak sarabi Dason dek sarapan paginyo. Lagu dipapanjang dek Bang Dada sarato jo rombongan, tolong naiak urang rumah Arjuna di lagu nan iko. Tolong naiak Desi lagu iko, urang rumah Arjuna. Oh. Saketek pasan dari nyo Bang Ade, sabalum nan di sabalah Arjuna, tolong naiak Olive baliak dulu. Pasal ka bakeh Kijai, Jai, Kijai. Akau ado badan madu buruak kau ka bakeh Olive. Ah, kasampuan ado pai ka Olive. Pasan dari nyo Bang Ade. Bang Ade. Inyo manyabuik kolak sarabi makan pagi tu. Takana dek Kijai kolak sarabi piladang, jago Kijai, dagiangnyo kolak sarabi. Itu mako madu buruak tu Kijai. Kalau kayak Olive, oh. Saketek pasan kabake Totole, iyo Totole. Alah pernah Bang Sude maantakan Olive ka Piladang mamakai oto IKB. Kalau Pak Negara ko sahabat Kijai yang terbaik ko dari dulu. Pasan kabake Inyiak Datuak Gunuang Rajo, Cek. Kancang gas oto dari sangka yo, Nyak. Lari bara Inyiak bae tadi tu. Tukang makan lah jadi akhir. Saketek pasan dek Inyiak Datuak Gunuang Rajo kabake Kijai, Kijai, ijan mancari pakaruah di Kijai. Tukang orgen dek acok diagiah susu putiah, anak kanduang we batambah gendong. Inyo batambah gemoy, andai dai dibueknyo. Oh. Saketek pasan dari Bang Sude kabake Olive, Olive. Iyo dek ulah susu putiah tu, Olif, iyo rancak au sikik abuak tu masude. Lai takana dek Olif dulu mantakan ka Piladang, pakai oto IKB bagurau di Labuan Baso. Pasan dari Bang Sudi, tarik. Lai takana Basudi mantakan anak kanduang, tapi lai ndak badia. Ondeh susu putiah, mangko ndak naiak-naiak badan Basudi dibueknyo. Tukang orgen dulu pulang, oi, ka Piladang anak kanduang, tiok ari bagiah susu putiah. Makan sarabi kuahnyo, ai kental pulo. Di malam, apo nan dipikiakan anak kanduang, ai rancak bagurau lamak, jo biduak pinggalan. Bang Dadal Sairah kawan Bang Mo, Bang Ade jo Panglimo. Ayah Jarmalui batanyo urang Piladang, anak kanduang lai takana kisah nan lamo. Kisah nan lamo, ondeh asa dilupokan sajo. Saketek pasan dari Bang Adek ka Bang Olif, Olif, ayah Jarmalui tu lah bagian pulo susu putiah. Tarik. Sabanyak urang pagurau di siko, ondeh Bang Adek anak kanduang, tukang orgen surang, nan bagiah sabanyak ko, nan bagiah salamo ko, ondeh makarab badan dinyo. Kini magiah Bang Adek yo saketek-saketek anak kanduang, tapi naiak badan tukang orgen ko. Walau kadaluarsa, tapi nyo dah candu juo. Olif, awak iyolah marasoan susu putiah atau di sotik-sotik tu alamak. Pasan dari Mas Sudi. Kok nyampang diagiah Bang Sudi, oi, susu putiah anak kanduang. Sarupo bana bakicoi samalam nangko. Naiak badan Bang Sudi. Olif, nan Bang Dadal nyo nak iyo lo susu putiah, Olif, tapi ndak untuak diminum doh, untuak ubek jilatang, lai bisa mintak sini. Ubek kanai jilatang, eh. Pasan ka pakai Kijai kek dari Bang Dek. Kijai, dek ulah susu putiah urang Piladang, jan lupo lah kau jo susu putiah urang Pasaman. Pasan dari Bang Adek. Bang Adek, Olif tu paduto tu, Bang Adek. Indak pernah Kijai minum susu putiah di Piladang tu doh. Susu coklat, yo. Kalau urang Pasaman indak susu doh, Bang Adek, cipuik Pasaman tu ndak akan pernah lupo Kijai doh. Toke Jambi, selamat datang. Kijai. Baa pulo si Olif ka bagiah susu kini, Kijai? Inyo se ndak basusu lai doh, pasan dari inyo ayah. Buya Rimbo, selamat datang. Saketek pasan dari Kijai, baa dek tahu ayah urang Piladang ko ndak basusu lai. Dari. Olif, jawek tanyo Bang Dadal ko mintak susu dak saketek untuak ubek jilatang. Beko diagiah Bang Dadal untuak ka ubek anak kanduang, sagalo ubek mato, ubek gata-gata. Sehat dibueknyo Bang Dadal jo susu putiah ko. Oleh, awak iyo mintak lo saotik leh, nak panjang lo buaknyo maksudnyo. Tarik. Tenang sajo Bang Sudi, samalam nangko nan kandang. Aia susu putiah dek Bang Sudi ndak akan pernah habis. Samakin diminum, samakin banyak isinyo. Tolong ayak urang rumah Arjuna dari, oh. Bang Sudi, kalau susu ka susu tu kancang, Bang Sudi, ka muko yo. Tolong tikam daerah rumah Arjuna. Pasal aja Bang Dada. Saketek pasan dari nyo, Bang Sudi ka pakai palimo. Itu dah awaknyo. Pasan dari Bang Sudi. Tarik. Bang Sudi, kalau dek Bang Sudi, iyo nan itu dek Bang Sudi, kalau tipak dek palimo, nan ka balagu kah urang rumah Arjuna. Tarik. Saketek pasan dari nyo, Bang Sudi, gas panglimo. Tarik. Lai tibo dek inyiak mari, ayah lai tibo. Oi, Maman Dada, sabana sambana kanduang gunung api mambaunyo ayah suku.